Terima kasih sudah klik video ini guys, tapi jangan lupa klik tombol subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini kita kedatangan paket lagi dari Shopee. Ini kemarin ada flash sale di Shopee, Xiaomi Redmi 7, bukan yang Redmi Note 7. Harga di bawah 2 juta, cuma 1,7 juta. Kemarin ada flash sale, saya langsung beli ini. Ingin melihat, ingin tahu seperti apa Xiaomi Redmi Note 7 ini. Oke, langsung saja kita buka. Kita unboxing isinya seperti apa. Ini paketannya. Langsung saja kita buka. Oke. Nah, ini dia tampak dashboardnya, boxnya seperti ini. Redmi 7, bukan Redmi Note 7, ini 1,7 juta. Ini layar 6,2 in, Qualcomm Snapdragon 632, baterai 4000, dual kamera 12 plus 2 megapiksel, kamera selfie 8 megapiksel. Ini tampak samping kanan global version Redmi 7. Ini apa ya? Oh, ini segel dari ini yang saya beli yang 1.700.000-an, 1,7 jutaan. Seperti ini yang RAM 3, internal 32 GB. Saya kemarin ambil yang warna Comet Blue ya. Oke. Yuk langsung saja kita buka. Seperti apa dalamnya. Oke. Coba kita oh, ini segel dari seller kayaknya, ini distributor. Oke. Apa saja yang kita dapat di dalamnya? Ini garansi flash apa ini? Ini Xiaomi. Masih ada logo Xiaomi-nya di sini. Oke. Apa yang kita dapatkan? Oke, ini ada partisi di atas. Oh, ini ada SIM tray seperti ini. Kita dapat apa ini? User guide dari Xiaomi Redmi 7. Kita dapat cash biasa. Tapi sekarang wajib ya dapat seperti ini. Kita kesampingkan dulu. Kartu garansi dari Bliss. Oke. Panduan penggunaan. Nah, ini dia handphonenya. Wush, mantap ya. Murah, 1,7 jutaan, nggak nyampe 2 juta. Kita lihat dulu ada dapat apa saja. Ini kabel USB. Oh, masih micro USB ya, belum Type C ya. 1,7 juta masa dapat ya. Lalu kita ada nih kepala chargernya yang udah Indonesia ya. Ini 5 volt 2 ampere kalau nggak salah, belum full charge. Oke, kita sampingin dulu ini semuanya. Ini handphonenya seperti ini. Ini di layarnya ada Redmi 7 6,26 HD plus full screen display 3D convert, Qualcomm Snapdragon 636, 14 nm octa-core, 4000 mAh. Baterainya 12 megapiksel plus 2 resolusi. Yuk langsung saja kita keletek. Ininya apa ini kayak udah ada. Oh, belum nih.
Oh, udah ada anti goresnya ya? Kayaknya sih belum. Mana sih? Oke, ini dia. Oh, mantap. Ini belakangnya. Oh, ini ada. Oh, mantap. Warnanya. Wis. Kita perhatikan ini sekalian. Ini ya, Redmi 7, bukan Redmi Note 7. Ini mudah kok, di offline, di online banyak. Kalau Redmi Note 7 kan goib. Kalau ini banyak kita dapat di mana. Oke, ini dia. Ini segel biarlah kayak gini. Ini sambil kita nyalain, kita tunggu bootingnya. Kita lihat-lihat ya. Ini di atas ada 3,5 mm jack buat headset. Bagian kanan ini tombol volume up, down, sama tombol power. Belakang ada ini colokan USB, sama ini ada paling mikrofon sama itunya itu speaker. Belakang biasa ada dual kamera, terus ini fingerprint scanner. Udah itu aja. MIUI 10. Saya coba ini atur-atur dulu. Nah, oke, seperti ini tampilannya. Antar mukanya dari Xiaomi Redmi 7. Kita lihat dulu seperti ini, biasa standar, masih UI masih 10. Kita lihat itunya ya, tentang ponsel mana sih pengaturan. Oke, tentang telepon, nama perangkat Redmi, nomor model Redmi 7 versi Android. Ini sudah Android yang paling terbaru, Android Pie. Oke, lalu apa ya, MIUI Global 10.2 stabil, octa-core Max 1,8 GHz, RAM 3 GB, penyimpanan internal 32 GB, dan ini tersisa 22. Oke, langsung saja kita coba kameranya. Kamera belakangnya, oh, HI kamera, sudah mendukung seperti ini. Oke, coba kita cek ini seperti apa hasilnya. Oke, kamera depan lumayan lah, kamera depannya ini low light. Oke, seperti ini. Oke, sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.